Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa- Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor báiyain murubbi ókkol bála asó buli yóre. Ar kessú hotá nizor koum Rohingya ókkolore hoitám mone hoó de mor báiyain. Bangladecor haliyan hókumot zennú asé ehón, Prime Minister Sheikh Hasina saheba. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina saheba yar age hoóil de hodún hotá. Bazigattú monot táibo, ar kessú maincóttu monot no táibo falla. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina ye hoóil de, añár decor maze hoó de sóntoras ókkolore añí zaga no diyum. Sóntoras hoó de hín honó sóntoras añár decor maze tái no fare. Tar mani, ekká madamma ókkolore añí honó dinó moka no diyum, zaga no diyum. Endilla elan gorí hoóil de hone, Bangladecor Prime Minister hoóil de. Haliyan ehón asé de íba. Tóile ebar aiyó mor báiyain, Mog bagi. Mog bagire onora hoi faro Bandorbon elakar maze de asé, fil di, zaga di, kentonment bainto di, tokriban mastor uddá di, tarare training di, héng gorí toiyar gorí di de Arkanor zominor maze Rohingyare de asé. E Arkanor zominore Bormattú alek goríbolla héen oddéri. Rohingyare genocide goríbolla de, Arkanor zominore Bormattú, Borma hókumottú alek goríyore Mogor dec banaibálla. Ziínore modot gorí, héng gorí modot goríyore de asé Sheikh Hasina sábe zaga di raikké. Ar dháwattu hoódde hoódde añí terrorist ókkolore zaga no di. Accá, Mog bagi hín terrorist no. Ekkena insáf gorí hoó sai bazi ókkol. Mog, accá, madamma ókkol hín duniyar hon kuçur maze ítara accept goijjé de, honnor maze register óiye de ítara. Dekó sai. Bangladece terroristore zaga no de buli hoór. Mog bagi hín terrorist no. Ziíne Arkanor zominor maze Rohingyare zina haram gorí félaiye. Ziíne Arkanor zominor hodún asóli nosóli Mog asé de hín de asé Rohingya loi eto bosór ba mili accíl de. Hínor uddá de asé hásot golai diyóre. Aijja Rohingyare military hókumot faiye buli, tarare buk diyé buli, tarar modot loiyóre de asé, muúntu military di, fisóttu Moge de asé Rohingyare haçi mariyóre aijja gossara tossara banai de. Iín terrorist ókkol iín hon duniyar hon kuçur maze, hé, ítarare register goráiye de. Duniyar honnor maze ítarare accept goijjé de. Iín ki legal naki illegal? Hé, hoó sai báiyain. Iín terrorist no. Te Bangladec sorkare eddahottú terrorist ókkolore zaga no de hoór, sóntoras ókkolore zaga no de hoór. Te Mog bagi iín ki sóntoras no? Yakkán. Arekkán hotá, Bangladece ki buzí no fare de naki sókor maze forda fori giyé de, diyé de hoi no fari. Ekkán mesal hoi onorare, ke ehón mesal boni giyé yián. Arkanor zominor maze Mog ókkol, Mogor siyasotdan ókkol, Bangladeci Mog ókkol zai zaiyóre de asé Yakkain boni. Bangladeci Mog ókkol Arkanot góliyóre tará Yakkain boniyóre nationality ola boni Bormar, ítara de asé Borma boni arbar hókumotor dhoóñr dhoóñr hamor maze de asé tará góille goi. Ín beci deri óite plan íba gorí aiyé de. Beci dhoóñr dhoóñr hókumotor hamor maze góli, Min Aung Hlaingor fúañti ítara kursi boóri. Ar dháwattu Mogor maiyafuain ókkol Bormar bec dóri, Bormar yongsong gorí, Borma kualai military hókumotor de asé dhañr dhañr ókkol loi biya gorí zen Min Aung Hlaingor beçi uddá ehón aikkeippa Mog onora hoi faro. Eddahottú óde óde Israel dóilla wa. Eddahottú maiyafuain lagai diye Borma boni. Ar eddahottú tará nize Borma mori. Military hókumotor parliamentor maze tará de asé, ehón Min Aung Hlaingor fúañti hókumot gorér. Eén goríyore ítara de asé aijja ho bosór óiye só. Borma hókumotore de asé ítara háñt loi, yáni gili félai baade akérottí taráre háñt loi foóila cúrur maze Rohingyare genocide goijjé. E Moge ódode, ódode Bangladeci Mog ín. Asóli Mog ziín asé Arkanor zominot, zará sinó, sinó, ere añára Mogor bútore mane añára hoi fari. Mog íne dur hóraf no bazi ókkol. Ono taráre bekkúnore gom hoidde no, Mogor bútore insaniyot asé, nile manúic asé. Hatta aijja foijjonto asé. Híinor uddá ei Bangladeci Mog íne de asé hásot gola di, koumi fosad gola di, dormo forot, zat forot gorí, tará military hókumot hátot loi, militaryr bútore góli, eén gorí de asé foóila cúrur maze Rohingyare genocide gorí félaiyé. Arkanor zominottú zeto maze Rohingyare genocide gorí félaiyé, tará zendilla plan accíl wa, Bangali Mok inottú Yakkain boniyóre de asé taráttu zendilla eggúa plan accíl, Bormáttu Arkanoré alok gorí felon. Tóile yá ítara ibá cúru goijjé. Yá zettór mazé cúru goijjé, Min Aung Hlaing e tháar faiyé, Bormá ókkole tháar faiyé. Yó maré iín de añárálla báik wala iyóre de ham ítara iín gorédde na. Yar age tháar failé yó no fa. Buijjó né? Min Aung Hlaing e hás gorí tháar di no fare, fálla añáttu en lage. Moge endilla goríbo de yián tará dil firi no accíl, fálla en lage. Kiyólla Mog tarár bútore goli Bormá kuwalai. Héngori tarár de asé fúañti kurusi mazé boóiyoré ham iín goijjé dé. Kiyólla Bangladecóttu Bangali Mog ókkol Arkanor mazé goli, ítara de asé nationality tará ar hodún Mog accíl dé uwá, híin loi miliyóre de asé, hé decóitta boni Yakkain boni, Mog ókkol Yakkain boni, ítara decór nationality hásil gorí, dhoóñr dhoóñr de asé, hókumotor ham mazé goli giyé goi, hátta Min Aung Hlaingor dorza foijjonto, Min Aung Hlaingor de asé, parliament foijjonto, Naypyidaw foijjonto tará foóñiccé goi. Tóile héngori tará Arkanoré zettór mazé yá alok gorí féla tará, ar ebbar Rohingyare genocide gorí military loi baijjé, Min Aung Hlaing e tuñí baade uñc óiye. Buijjó né? Yá ki gorér? Afsus gorér. Ó genocide goijjíl de uwá Mogor théla loiyóre, Rohingya híinoré abbar military loiyóre de asé, e moto tuáñra ítarar loi zara goró. Ehón zorurot foijjé de uwá. Ziínoré genocide goijjíl híin diyóre abbar Mogoré marat diyé. Toi yián ebbe practical, yián mesal boinné duniyar mazé ekkán. Yián duniyar mazé ekkán tariki mesal boinné. Bangladec hókumote yián no deké. Ebare yó Bangladec. Ze Bangladece háliyan hókumote ehón añí terrorist ókkolore zaga no di, mouka no di, honó dine no diyum, en hoóilde, e de asé Awami League hókumotor Prime Minister Sheikh Hasina saheba, onora bekkúne fúinno, declare di hoóilde. Mog bagi, híin Mog bagi, honnór mazé duniyar, honnór mazé ítara register óiye de hoó sai. Híinoré zaga di, híinoré théla di, Mog híinoré théla di, Arkanor zominot de feçai. Hé, Arkanor zominor mazé de feçai Rohingyare genocide gorá bái. Ar dhákottu de asé Min Aung Hlaingor hókumotottu, Bormáttu zaga yián Arkanoré alok gorí félla, iín plan ibá gorí diyé de, ibá Bangladec noó néki? Sai hoó ze bái yián, Bangladec noó néki? Hále ke? Min Aung Hlaing or dóilla Bangladecor hókumot ehón asé de ibáró sogór mazé forda foijjé. Sogór mazé forda foijjé, kiyólla hoóidde Mog iíne. Bái yián, yián añí andaz gorí hoóidde noó, añí tojorba óiye de yián loi hoóidde. Dekkí de yián loi hoóidde. Zendilla Mog iíne Bangladecor sáhara loi Arkanor zominot góli Rohingyare genocide goijjé, ar Bormáttu Arkanoré alok gorí félla bóli de asé tará zibá cúru goijjé, héndilla ódode, ódode nofsor torika ibá loi. Ítara Mog iín foóila cúrur mazé Bangladecor nationality sóor dhákottu. Bangladecor nationality dhákottu dhoóñr dhoóñr Mog ókkol Bangladecor parliament mazé boiçá, onora dekór. Buijjó né? Ódode ó torika mesal uwá Bormár ibá. Mog híin ódode aiggi na. Bangladeci Mog Yakkain boniyóre, ek dhákottu Bangladecor hókumotor fúañti parliamentot boiçá, ar ek dhákottu ítarar modot loi Arkanoré foto goitté di feçaiyé, Bormáttu Arkanoré alok goitté di feçaiyé. Héndilla zedin Arkanor mazé ítara tíai fare, hókumot hoóiyoré duniyaire accept gorai fare, duniyar moto register gorai fare, hédin keén goríbo? Ódode Moge zendilla Bangali Mog ókkole Bormáttu Arkanoré alok gorí félai félai bóli sar, endilla Bangladecóttu yó Sitang óite, Bandorbon óite, Rangamati óite, iín bekkún saf gorí ítara edin kobza gorí félaibo. Toi edin tháar faibó de beçi báiye. Hédin tháar faibó de. Yián Bangladece no deké. Ekkán sóbab boinno de no né, duniyar mazé tarik boinno de no né. Bormár mosala yián loi, Arkanor mosala yián loi, Mog iín hoddúror hóraf koum de iín. Bangladece ki no buzédde hókumote? Te hoó sai. Añí de cótkara 90% endilla óibo de yián buzír. Zendilla ehón Mog ziínoré ítara théla diyóre de asé Bangladecor hókumote Bormáttu zaga yián Arkanoré alok gorábar, Arkanor zominot yiánor mazé zodi Mog uggúa hókumot hoitó aiféille mottor. Mog iín de Bangladeci Mog, ek dhákottu Bangladecor nationality faiyé Mog iín. Ar din zaiyóre dusára kodom ítara hoçé óibo de hoó na, Bangladecor zominor uore. Yián tarike hoibó de. Arkan hoó de yiánor címa, focímor címa Feni foijjonto. Iín tarike hoó de, añáre ende galfáça hoóidde no. Bekkúne zana de hotá bazi ókkol, buijjó né? Hédin Arkanor mazé Mog iín ziíne Bangladecor théla loiyóre Arkanor zominot zaiyóre de asé tará Bormáttu zomin yiánoré alok gorí Mogor dec hoi tuthon goríbo. Tará duniyai accept goríbo, register goráibo. Hédin Bangladecor Feni óite zeddúr tarik asé, Arkanor címa, héddur ítara dawa goríbo, dawa mani no. Ende sogór fol fail no firaite ítara lafai laibo. Arkan Bormár gana loite foroz lage de, ar uggúa koum asé de tolla. Lekin Bangladecor yián ítara loite 5 minit uddá no laibo, añár kiyalot. Kiyólla hoibo na? Indiaye théla di loi dibo de. India Buddhist, India théla loiyóre Mog bagi iíne ham iín gorédde, beci bák Mog ókkol Indiar. Indiar Tripura, Miripura hoódde héçiyar Mog ókkol iín bekkúne ettú aiccé de Mog. Buijjó né? Nepalottú aiccé de Mog ókkol iín. Buijjó né? Iíne ódode Bangladecóttu yó zaga yiánoré Arkanor címa zeddúr eddúr hári loibó de yián ebbere cóte cót, cóte cót, har háyat har mout dekíba. Allaye basai rakíle dekíba, lekin Bangladecór háliyan ehón hókumot asé de, beçi íbar demakót no aiyér hotá yián, mani sogót honó forda diyé fálla Moge en thári nái. Kiyólla Mog ókkol íbar fúañti parliamentor maze boóri zendilla, Bormar maze Min Aung Hlaingor fúañti Mog ókkol boóri. Buijjó né mor báiyain? Bangladecót ódode kissá íba, hálot íba. Aññí dekí de Mog iíne age zai Bangladecór zomin yíanoró Rangamati óite mani Feni Dujja foijjonto yíanoró há felaibó de yían berette hísab, guarantee. Toi hás gorí Bangali báiyain zará kolma foijjó, ó mor báiyain, onora óile hom se hom buzór maze aiyó, onora óile buzór maze aiyó, Mog iínoré zodi tuáñra fóros dódde óile, iín Arkanor zominoré háile, tar foddin Bangladecór zomin yían há felaibó. Tarike hoibó de, ítara tuáñra no foribó, tarik dehái dibo, tarike hoibó de Arkanor címa uwa foijjonto, Feni foijjonto. Hétun maze gorá zaiba, hétun maze gorá zaiba Bangladecór hókumot háliyan asé de íba. Lekin oinno oinno tonzimor partir de asé prodán ókkole buzér hotá yián. E hókumot ehón asé de íba no buzér de. Buijjó né? Kiyólla íba Hindu marka beçi íba. Hoi fare íbar hándan uddúa Hindu. Íba iye dekíyore no de fán gorí Bangali ókkolore suk bandiyore Bangladecór zomin hoiyé de yían Feni foijjonto yíano háraibó. Yíano Mogor átot diyaibó beçi íba iye. Buijjó né? Zendilla Min Aung Hlaingottú Moge de asé Mog Borma kuwalai Arkanore há feler endilla Mog iíne Bangladecór zominó engorí há felaibó, Bangladecór nationality faiyóre. Bangladecór uggúa oinno oinno koumor dilla uggúa thaim talumi ói baade yó Mog iíne fórsot yían fai, yían fórsot diyé mane iye, fórsot yían fai. Bangladecóro há felaibó de yían berette hísab, be guarantee. Baki Allaye hefazot gorouk, Bangladecór pablikottú hotá yíanoré buzón sa. Allaye buzí fela. Zominor azadi, Ruáingar azadi no daháite, ó Allah, ekkán amon no goris. Hámica Allar hañsé yían dua gorí de mor báiyain. Tar baade Allar morzi mor báiyain, báiyain dua gorí de, ítarar bekkúnore cúkuriya adai gorí báiyain. Yar baade kissú hotá hoitám mone hoó de, hoitó de mane gorí báiyain dóre. Kissú kissú hotá añára jozbar maze aiyóre kúliyóre hoi félai. Kúli hoóidde hotá yíanor zoriya hoddúr nuksan aibó hoódde ziníc yían añáráttu fore zagói falla. Aññí goto hailla yó hoilam, yar age bout bar hoóide asé. Ar bout bái indi mara goré de, gurubot dehá zar. Kissú hotá kúfiya raká foré, háñsa sóiyi óile uddúa. Hotá yían zahér gorón social media maze hoónor maáni, aññí goto hailla ekkán mesal hoilam onorare. Mesal yían aijja abbar hoi. Uggúa bekuf, uggúa bekuf íte nizoré nize buzé de beci óile beci salak. Bekuf íte nizoré nize buzé de añár dóilla salak honikka nái. Íte maincóre ki buzá dóijje? Hoódde añár cúnar rubá thiañ foicá iín honó sure honó dhahaite lor nofaibó. Iín hoódde añár cúnar rubá thiañ foicá iín bekkún añár sulár fisóttu gañt gorí eçe gari giyé aññí. Añár cúnar rubá thiañ foicá iín bekkún añár sulár fisóttu gañt gorí eçe gari giyé. Honó din honó sure honó dhahaite lor nofaibó. Héen hoiyóre maincóre buzár. Tóile mor báiyain, hotá hán hondilla óiye, hotá hán hondilla óiye onora buzí faro. Te ehón yá yó, ó mor Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol, ei wokto ibár maze, buijjó né, musibotor woktor maze añáráttu hotá ziín cupaiya raká foré. Ebbe sóiyi ók, sóiyi óile uddúa. Hotá yían añáráttu social media maze zubanot anón beci óile beci nuksan. Beci óile beci nuksan mor báiyain. Iín añáráttu báfi fara foribó, buzí fara foribó. Toi añára dekí de eçé social media maze hotá hoite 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 góror bútoror baáror bekkún hotá bekkún hoi félai. Ziyánor zoriya ducmon ókkol úciyar ói zagói, ducmon ókkolore de asé añárar kúfiya dehái dir fánor. Buijjó né mor báiyain? No hoitám hotá iín. Nizor koumor bútore ducmon zibá asé, ibá sobse boro ducmon. Nizor koumor bútore zibá ducmon asé, ibá óiye de nizor koumolla sobse boro ducmon. Buijjó né? Tóile mor báiyain, ítarar hanot zon mani fura koumolla nuksan óibo, ókkor jomatolla nuksan óibo, bazi ókkol. Añára ziyán gorír, support gorír, ói bála hotá support goró, modot sodot goró. Wokto yó maze zaré zendilla Allaye toufik ata goijjé, hók adai goró. Thiañye, foicáye, zubane, male, jane, zaré Allaye zeddur toufik diyé báiyain, héddur hók adai goró. Buijjó né mor báiyain? Añára hom se hom Nosól aiyé dé noóile azadi deké fán. E Makbongor Buddhist iíne honó dinó añárar ítara cánti nosá, azadi nosá, bazi ókkol. Muúmikká zibá óibok, Mok óileó, militari óileó, añáráre gulamir zindigi goráibo dé, ódde agor dhoilla. Buijjó né? Gulamir zindigi goráibo dé. Hálot nozil añára buzír dé. Militari ók, Mok ók, añáráre ei zibá soler, ibá guzori zaigói baade, zodi ar bari híine hókumot fadde óile, kissú kissú Rohingyare ítara decóitta hoi manibo, yá Rohingya no. Rohingya hoi no, Rohingya koum hoi no. Bangali ók, Arkanor Musolman ók, en hoiyóre ítara, mani, kissú kissú maincóre manibo, bekkúnore no. Ítara hotáttú bekkún buzá zar. Tui mane hotáttú buzá zar, militari hotáttú buzá zar. Kissú kissú manúic e decóitta hoi manibo. Musolman namor uore, Arkanis Muslim hoiyóre. Kissú manúic, cótkora 5% óit fare dé. Ar gúnore óde óde agor dhoilla. Bangali ei nengenda, piyo nengenda, tui baáttu goillós dé, tui hoóñttu goillós, tor bafdada hottú accíl dé, hoóñttu, ei wagaira wagaira kissá ibá. Buijjó né? E 500 bosóror muúmikká e decóitta boni no faribá dé, héndilla kanun ítara banai raikké, Moge yó, militari yó. Tóile kissú kissú din e decóitta Arkanis Musolman hoiyóre loibó, iín nizor koumolla aró beci boro nuksan óibo, yá óibo. Mani ekkán musibot óibo. Híine baki koumor uore fokór goríbo. Añárar koumot hásiyot onora buzí faro. Añárar koumor ekkán fitina asé dé, fitirot asé dé, hondilla hóbor nái. Aññí gór bañdí, yó maze ek tala bañdí, ar zon añár dháñttu dui tala bañdíle, íte dui tala bañder. Bolo diyé aní, sibin sai aní lagai diyé. Lagai diyé, ítattú dóri gunó arilor. Ítare dóri bon goijjé, dhoilla bodhoilla. Iín añárar hásot. Iín añárar koumi uggúa nila, uggúa fitirot. Etolla hoóidde báiyain, iín ziín añárar koumor bútore kissú decóitta hoi manilé, híine zai age zaiyóre ódode nila goríbo. Ei uçá, tui kalema toódde, aññí e decóitta, tui uçá báca manúic, tui e kalla, íte hoibó de kalla, Moge no hoibar. Moge de Musolman hoi nam bodoli di félar ehón. Musibot baijjé ar buzó né? Híine hoibó de, ei, tui uçá tor bafdada hoó de, uttú aiccé de, ettú aiccé de, tui añár uttú hon hotá hoódde eçé. Aññí e decóitta. Kiyólla íte hoi faribó, tor kaád asé, íte e decóitta, tor nainza siza kaippa asé. Tuáñttu kissú nai, tuáñttu e nainza, piyo nainza, endilla óibo de, buijjó né? Toi ítalla hoóidde báiyain, muúmikká zaiyóre ódode Moge faileyó, Bormaye faileyó, añáráre ódode gulamir tola rakíbo de. Nizor bútore uggúa zibá ducmon buzí óibo, nizor bái, íba Mog Bormattún aró ducmon óibo. Íba aró hótara óibo, buijjó né? Ítalla hoóidde báiyain, añára e dóra ibár maze, Allar modot loi, íba añárálla buli suna aníbok, okto ibár maze. Añára jane male, buijjó né, diyóre, añáráttu muúmikká aibó de nosol. Hár uggúa Rohingyalla azad ówa gora foribó. Bana hoó zon Rohingyalla no. Hár uggúa Rohingyalla. Muúmikká ekkán decwala boni faribán, ekkán decór uggúa girós boni faribán, malik boni faribán, oinno oinno koumor dhoilla. Añára yó uggúa decóitta uggúa nosoli koum. Añáráttu ekkán freedom táke fán, right táke fán. Iín añáráttu héngorí duk mehénot gorí héngorí gorí zaa foribó, okto ibár maze. Okto ibá zodi añára hárai félai, héng óile bazi ókkol, kiyamot aibá nai dekídde Rohingya holla uzu gorí no faribá. Holla uzu gorí no faribá. Endilla Moge yó hoór, militari yó hoór. Héen buijjó né, ibár maze añáráttu dóri loi foribó ze tarikot duniyaiye mail óiye Rohingyalla buli mati zar. Yar age Rohingyar case. Aijja 60-70 bosór Rohingyar zulum gorédde British ókkole, Rohingyar case duniyar dhoóñr dhoóñr climate economy no uçé. Ehón zetór maze duniyar dhoóñr dhoóñr climate economy uiththé, duniyai nozor di roiyé. Añára ki golot gorír, ki sóiyi gorír? Buijjó né mor báiyain? Toi okto ibár maze añáráttu, añárar ziyán madhain asé, madhain foijjonto añáráttu foóñsi fara foribó bazi ókkol. Allar modot loi báiyain, buijjó? Etolla hoóidde, ó bazi ókkol, honó hotá sóiyi óile uddúa, onoráttu cupai raká foribó kiyólla, duniyar climate economy maze Rohingyar genocide case soler. Iínor mutallek ítara nozor di roiyé. Híin endilla hodún tonzim ítara bani di raikké. Ítarar decór bútore larái soler. Eçé uggúa war crime hoó de uggúa asé. War crime. Laráir maze zulum goron, komzur maincóre maron, maiyafuaindóre maron, gura gura fuaindóre mari felon. Iín war crime. Buijjó né? Tuñí hísabe zitulót de híin no hoçiba. Híin point ókkol, híin illa gorí no fare. Komzur manúic, bura manúic, maiyafuain, morot, híin dórmo forok gorí, en gorí mari no fare, zare fai tare maron mana. Ar zendilla endilla hotá hoón mana. Zinor zoriya case, añárar ziyán case soler, yían nuksan óibo bazi ókkol. Iín añáráttu buzí fara foribó. Okto ibár maze bana dhoilla mikká matá gámaile no óibo. Sairó mikká matá gáma foribó. Tuñí ducmon uggwáre maribálla loór, tuáñr fisóttu hono tuáñre ar zone mari der né, kéyal gora foribó. Buijjó né? Tuñí edda hottú keis lorór, ar edda hottú, hé, tuáñr keisor hálaf de endilla hotá hoór, zinor zoriya tuáñr keisor uore nuksan aibó. Iín añáráttu báfi sinti rang goró bazi ókkol. Toi añí no hoitám hotá, gaat maze ocúk bola zuri, onorár muúntu hotá iín hoóidde kiyólla, koumor hálot bicí hóraf dekír, ó báiyain, mumkin endilla golot no goijjó. Ibár maze yar age hoibán zaré zendilla Allaye toufik diyé, jane, male, zubane, hé, elome, siyasote, iín bekkún añáráttu hók adai gorí za foribó bazi ókkol. Buijjó né? Añí yar age hoibán, añáráttu wokto ibár maze Ruáingattú hás gorí, ibár maze azadi lot fa foribó. Azadi añára hono dec alok gorí sai, alok goittó hoidde no Bormattú. Añáráttu yián ekkán freedom right accíl. Tarár dile ekkán democracy accíl. Yián zalem ókkole hári loi añáráre genocide goijjé. Añárár hók añára wafes no goijjí. Hono añára honikkattú zobordosti gorí diyé no, honikkáre noiya gorí añára decótta banam hoidde no. Añárár hók ziyán zalem ókkole militari hókumote hári loiyé, añára híyan wafes saidde. Añára híyan wafes saidde tolla zalem ókkole añáráre zulum goijjé de, genocide goijjé de. Híyan duniyar muúntu añára insáf diyé de, bazi ókkol. Buijjó né? Tóile añárar duniyaittú ódde insáf faibán, engori torikale añáráttu sola foribó. Añára mon mani hotá hoi no faijjum. Jozbar maze aiyóre de aijja hodún hotá hoitó, fúni diya hás gorí tana cúkur babute, iín bilkúl no hoón sa bazi ókkol, añí kúli no hoóir, onorá hoiyé de zubanor hotá iín añí abbar no loir. Bicí bura laiggé añáttu hotá iín fúni. Endilla no ówa foribó. Híin óile uddúa onoráttu kúfiya raká foribó de bazi ókkol. Ar keéngorí hoitám? Biccác goró, añí iín sirif Allar waste, liwajhillah, lillah, fillah mati din, añí uggwá Ruáingga de tolla. Añár aibóde nosolottú yó azadi lage de tolla, fura koumottú aibóde nosolottú azadi lage de tolla. Etolla iín mati din ar matibar añáttu cókti eddúr nái. Añí hoiddé na, añí nitti biyar mati lói bazi ókkol. Hoto hoto murubbi ókkol duniyaittú fúrai giyói, e guzori guzori, social media maze onorá fúinnalat. Tarálla bekkúnolla dua goijjó bazi ókkol. Allaye taráre bekkúnore jonnot nosib gorouk. Te etolla hoiddé hondin hon kiyá ói zagói bazi ókkol. Toh tar baade zeddúr iman niyas asé, hók gora bazi dai de, liwajhillah, lillah, fillah, Allar waste hoiddé bazi ókkol. Añáráttu bicí bicí uciyar, hon hotá hoóre hoilé hondilla óibo de. Iín añáráttu forók gorí hoóre hoó forede hotá hoibá, social mediat hoó no forede hotá no hoibá, save gorí raká forede hotá save gorí raikbá bazi ókkol, ziyánor zoriya añárálla faida óibo. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore hé mozin solibálla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.